Ndabahaye amahoro mwese bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, jewe ndi Felicien Bankunguka umutohoji wanyu. Abarundi barakoresha imvugo igira iti kubura imbwa n'imbwebwe, mbega iryo jambo ryazananye he? Ngo aho hambere hahise habaye abahigi bazindukira uruhigi rwabo, maze barahiga barabura ico bubura, hinge rero baburiwe bahava bubuka ku mbwebwe, ya mbwebwe bayijako barayirukako, aha bagira ngo bayifate ica ibona umwobo iwinjiramwo, za mbwa zirayikurikira, ba bahigi baca baguma ku mwobo rero bagabirije, barindiriye ko ya mbwebwe yosohoka bayitere, canke ko za mbwa zoza ziyizanye zayifashe, bararindira barabura, bati reka rero suko bibaye, reka tuje hejuru y'umwobo dukindagire kugira ngo imbwa zacu zozo zibone zisohoke twitahire. Nuko baca baja hejuru ya wa mwobo barakindagira barakindagira barakindagira, wa musozi ucobokera kuri wa mwobo, ya mbwebwe na za mbwa zose ziherayo. Bihaka amatehe ati murabonye ibibaye, turabuze imbwa n'imbwebwe. O baca bataha rero bijogota, bateze kubura imbwa n'imbwebwe yemwe. Nuko rero havuye imvugo, uwo muntu wese aburaniwe abuze ico afata n'ico areka, avuga ati nabuze imbwa n'imbwebwe. Nuko rero iyo mvugo ikiva ngaho ica izirakwira igihugu cose. Murakoze. Nuko rero ijambo narose niryo, mbe nawe wobuze ahavuye iyo mvugo ngo utubwire? Uzoba ukoze cane. Hanyuma mwibuke kubandanya mushigikira kugira ngo ikirundi cacu kibandanye gitera imbere. Ndabasezeye mvuga nti mugire amahoro.